Bro housekeeping. Tama? Dokter salah na? Oi. Tama andi ka kon samai kerib le. Andi ka samai kerib le. Video khabat nusna pura na. Ga. Video khai dong bude he bude. Tampuna kok sabo. Tampuna kok sa. Dara tampuna kok sa salah video khai mane. Tampuna kok sa. Naro o video no ngai kabang ma lukuno wan chuki tong khana o video bo jagani engka hanai pheba sungtini obono tuino saikna na o video engka tabo mono district o kaisa Maimi Hangar hotel nei tau blakhano famous ebeke popular ngai tongmani nukjagui tongo social media ni bisingte a jago kabang ma sini tipra sarok kereng jagani thangai visit khalayo thangai chalayo a jagani samung rok blaino kaham nei pheba a jago tini kaisa gothana anglakhya tei walai mong asai phekya tangai nike kaisa customer borok bai ebake customer bai kok banglai walai tongnai mani sung oi video ni bisingti nugui manka tangai borok kok banglai kha tangai borok tini obo haike bulaiti ngai asuk borok moni biskango obo hainglai nangka manle kaisa customer khoroksa sini tiprasa mai chana pro mai bogi tong pro jeta video khlai tongmana nugui ajako mai mui bogi tongne white rock bai customer kok banglai mana tui tabuk blackna social media viral ngai thangka o video manggulna tui yaba sungtini o video ni bisingti sana nai mani ke omosi Maimi Hangar hotel to popular mani ebake emasung mani bisik bas balai ko mai bai ke tabuk o bai ke mung donam hai ngai tongka hotel o kasuk borok kubang ma lachi mung man mani hai deba sini tiprasa se khabi malaya buini do phale nai ni khasa ka juk salai tong sa aro kubang mano tongo wansa kubang man do phan thangai ajaga visit kai mai salai tong no nugui man kana ar biskango se oba ke video khaile wall live kok banglai chirik lai tong kan ke boya jaga tei thara thangno abo haino mung dunam ngai thangnai kaisa hotel tipra sarongni haino o jaga muting jakse walai ja ekdam kuno golong lai ja oba hai mung dunam nai bile hai deba maijane siga borok a jaga o video kabang man tisalaiga boi kabang mano video khai layon keba o customer bo haino video khala lai kana ta pheba sung o customer no support khlaimani ya borok bo a jaga obarangi ja borok kok bang lai kha ebake belai gele rok dang lai tongmani kha ebake bini mokolo gadal jai dang ka asuk borok video khayo boi ke tang oba hin sega tini borok tang oba hin jana nangka norok bo wan chukai nailedi ke norok bo full video nu ke full video nainelti beding lagi a jaga ni kotha norok Bro housekeeping. Tama? Dokter salah na? Oi. Tama andi ka kon samai kerib le. Andi ka samai kerib le. Video khabat nusna pura na. Ga. Video khai dong bude tampuna kok sabo. Tampuna kok sa. Dara tampuna kok sa salah video khai mane. Tampuna kok sa. Tam si buna kok sa ha. Bono. Boya. Tai masa dah, angkat tai masa ning nai ta. Neng Boho deng kha. Neng fokus hindak ni kan. Oi. Iman, jangan kali tini. Juta singa nai. Juta sude. Suga ko. Aku. Pura full video live to pura nai.